menyelamatkannya. Maka dipanggillah orang untuk mengambil kotak box. Ketika dibuka, dia tengok ada bayi yang lama sudah dia inginkan. Dia ingin punya anak. Rupanya Allah kalau bagi rezeki tanpa mengandung anak, tidak perlu muntah-muntah, tidak perlu mengandung 9 bulan, tidak perlu meregang nyawa, melahirkan menyakitkan. Berapa banyak perempuan yang melahirkan menyakitkan tapi dapat anak tak baik. Tapi Asiah, dia tidak mengandung, dia tidak melahirkan, dia tidak merasakan kesakitan, tapi dapat anak seorang nabi yang dipilihkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan berkecil hati kalau kita memasang pancing tak dapat ikan. Kita yang mengambil bulunya, kita yang mengambil mata kail pancingnya, kita yang mencari umpan cacing dan kataknya, kita yang meletakkannya ke tepi sungai. Rupanya ikan tak dapat. Jangan bersedih. Kenapa? Mungkin Allah ingin bagi kita bukan ikan mantah tapi ikan masak. Kita balik ke rumah bersedih, tak lama orang bagi ikan kita masak. Ikan yang paling mahal, ikan yang tak dibeli orang biasa, ikan yang dimasak di rumah orang-orang hebat. Manakala sudah masak, lalu kemudian kita sampai, semua orang yang tetamu hadir, tiba masa makan. Siapa yang disilakan dulu? Yang disilakan adalah Ustaz Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad dia tak dibagi Allah ikan matah, ikan mantah dia tak bagi, tapi ikan masak yang sudah ada. Di mana-mana saya pergi, maka yang pertama kali makan disilakan, silakan Ustaz Somad makan. Bila ada racun di situ, saya mati duluan. Tapi insyaAllah kita husnuzan, semua orang baik-baik, semua orang-orang soleh-soleh, semua ta'amus salihin dawa. Makanan orang-orang soleh itu menjadi ubat. Jadi saya selalu ditanya, apalah ubat yang Ustaz makan? Tak ada. Yang saya makan ta'amus salihin, makanan orang baik-baik itu adalah ubat. Jadi nanti kalau tuan-puan bertamu ke rumah orang makan, agak banyak sikit kita makan, lalu orang tanya, kenapa engkau makan banyak? Ta'amus salihin dawa. Ini makanan orang soleh ini adalah baik-baik untuk kesehatan kita. Sebab dia tidak ada benda haram, dia tidak ada syubhat, dia tidak ada yang tak baik. Kita dipelihara, dijaga Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala ingin menguji Nabi Musa alaihissalam. Belum lahir sudah ada ujian, masih lagi belum mukallaf. Kita diuji selepas mukallaf, boleh membezakan ini baik, ini tak baik, ini elok, ini buruk, ini hitam, ini putih, ini lurus, ini bengkok. Tapi Nabi Musa alaihissalam belum lagi mukallaf sudah diuji. Fir'aun selalu berpikir, jangan-jangan inilah budak yang nampak dalam mimpi saya. Setiap kali dia menengok Musa, inilah budak yang ternampak dalam mimpi ini, kata dia. Lama-lama dia kata, Asiah, kalau memang engkau tak percaya, ujilah dia, tes dia, cuba dia. Maka diletakkanlah di situ bara api dengan roti. Iblis sudah menarik tangannya untuk mengambil roti. Bila dia ambil roti, maka Fir'aun akan berkata, inilah budaknya, kita mesti tangkap bunuh dia. Tapi Allah selamatkan dia. Manakala dia ingin ambil roti, dia ambil bara api. Apa kata Asiah? Fir'aun, tengoklah, ini budak kecil, dia tak tahu apa-apa. Betul kan? Api yang dia ambil, memanglah betul kau ni Fir'aun. Dia budak kecil, mana tahu apa-apa. Maka Fir'aun pun mengaku salah. Oh, kalau begitu betul aku salah. Budak kecil ini budak tak tahu apa-apa. Budak-budak yang akan mengambil mahkota engkau tu dah mati semua, dah kena sembelih sudah. Begitu cara Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan. Bagaimana cara Allah menunaikan janjinya? Allah berjanji, kalau engkau hanyutkan anakmu ini, nanti aku akan pertemukan dia dengan engkau. Bagaimana cara Allah mempertemukan? Pagi, petang, siang, malam budak menangis. Makin dekat makin menjerit, tak tahu kemana dicari. Maka diadakanlah lumba musabaqah. Semua ibu-ibu yang menyusukan anak, yang ada air susu, mohon maaf, maka dipanggil semuanya untuk menyusukan Musa. Siapa yang boleh membuat dia diam, maka dia akan menjadi ibu susu Musa. Susukan ibu ini menangis, susukan menangis, dia tak diam. Sampai akhirnya ibu kandung dia yang datang. Dan ibu kandungnya ikut beratu ingin menyusukan. Bila ibu kandungnya memegang, maka
anak ni pun diam. Anak kecil yang baru lahir boleh membezakan mana ibu kandung dia, mana yang bukan ibu dia. Begitulah hebat ni. Ayahnya yang dah besar pula tak boleh membezakan mana bini dia, mana bini orang. Nauzubillah. Budak kecil tahu. Ada seorang perempuan, manakala dia nak mati, mohon maaf, jantung dia diambil oleh doktor. Jantung ni diambil, dipindahkan kepada perempuan lain. Perempuan ni kulit putih, perempuan ni orang putih. Sebelum dia mati, jantung dia diambil, dipindahkan kepada perempuan kulit hitam. Bila dah meninggal dunia, maka datanglah perempuan ini menjenguk bayi yang kecil. Bila beliau pegang, budak ni diam. Dia tahu bahawa dalam badan perempuan yang kulit hitam tadi ada jantung emak dia. Jadi bayi tahu ada hubungan yang luar biasa. Kenapa budak-budak tahu? Itu memang kuasa Allah Subhanahu wa taala. Allah yang membagikan itu. Allah sudah mengenali dia. Ada fitrahnya. Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah. Setiap anak yang lahir ini ada fitrah. Fitrah yang pertama, fitratul Islam. Fitrah yang kedua, dia mengenali mana ibunya. Kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mungkin dia tak kenal? 9 bulan 10 hari. Bagian badannya, darahnya, jantungnya, nadinya, nafasnya itu diambil daripada ibunya. Itulah yang dirasakan oleh Nabi Musa alaihissalam. Jadi kalau kita rasa hidup kita ini berat, kenapalah hidup saya ini berat, Ustaz? Datanglah pemuda belia, hidup saya ini berat, Ustaz Abdul Somad. Macam mana beratnya? Saya dah kirim WhatsApp, saya call dia tak angkat, WhatsApp dia tak balas. Kalau ada orang macam ini, dia anggap berat. Cerita Nabi Musa belum